Ib zeej tsoom neeg ntseeg thiab phooj ywg txhua leej, niaj xyoo lub lis piam 4 hauv lub caij hla yog lub lis piam thov Tswv Ntuj tshoj ib zeej tsoom tub ntxhais kom muaj siab los tshaj Huab Tais Yexus lub Moo Zoo, Semaine de prière pour les vocations. Vim li ntawd, peb thov caw txhua tus neeg ntseeg mus pe thiab mus taij Tswv Ntuj mloog peb lub suab thov Tswv Ntuj hauv lub lis piam no. Peb yuav xyiv fab npuab peb tus Huab Tais Yexus li pab yaj mloog tus zoo tswv zov yaj lub suab. Peb ntseeg tias Huab Tais Yexus yog peb tus Tswv. Hauv kev thov Tswv Ntuj tshoj kom muaj tus los xa Yexus lub Moo Zoo, kuj yog thov Tswv Ntuj tshoj peb txhua tus neeg ntseeg kom xyiv fab teev Ntuj thiab nyiam Yexus cov lus qhuab qhia. Yog peb ua ib co neeg ntseeg Yexus tsis ciaj tsis tuag, ib co neeg ntseeg hle ntsuav tsis xav mus koom teev hawm Tswv Ntuj, twb ceeb laj nyeem ntawv ntshiab mloog Tswv Ntuj lus, hauv lub vaj lub tsev twb tsis coj yus lub cuab lub yig teev Ntuj li, peb yuav ua cas hnov Tswv Ntuj tuaj tshoj peb tej siab ntsws? Tswv Ntuj tsis tshuab qeej ntaus nruas ceeb toom tias Tswv Ntuj yuav tuaj ntsib peb. Tus neeg nquag teev Ntuj, tus nrhiav kev kom tau caij nyoog ntsib Tswv Ntuj, thiaj li hnov Tswv Ntuj lub suab lus ntxhi hauv nws tej siab ntsws. Tas zoj tus neeg nquag thiaj li muaj qoob puv txhab, muaj tsiaj puv nkuaj. Peb tseem nco Tswv Ntuj uas yog toog tshoj Ananias tus neeg mloog Tswv Ntuj lus. Ananias yog ib tug thwj tim nyob Damakos. Huab tais uas yog toog hais rau nws, Ananias, tus no hais tias, Yog kuv os huab tais. Huab tais hais rau nws, Koj sawv, koj mus rau txoj kev npe hu ua Ncaj, koj nrhiav Xauv tus nyob Taxi-as hauv Yudas tsev, nws tseem teev Ntuj. Ananias teb tias, Huab tais, kuv paub ntau txog tus neeg no, nws ua phem heev rau koj cov ntshiab. Nws tau cai ntawm cov theej leej choj kom khi tag nrho cov neeg tuav koj lub npe. Huab tais hais rau nws, Mus, nws yog rab cuab yeej xaiv tau rau kuv ris kuv lub npe rau pej kum teb chaws thiab tej vaj ntxwv thiab Hixalais cov tub ki. Nyob rau hauv phau ntawv Hauj lwm zaj 9, nqe 10, 11, 13 thiab 15. Lub caij ntawd, Tswv Ntuj txawm xaiv tau Xauv ua Tswv Ntuj rab cuab yeej ris Tswv Ntuj npe, los Xauv tseem nyob hauv txoj kev nkhaus, thiab ua rau luag tej ob cag txhawj thiab ntshai ntsib Xauv. Tswv Ntuj thiaj li ua yog toog tshoj Ananias, neeg teev Ntuj, neeg pom kev tuaj pab qhib Xauv qhov muag kom pom kev, coj nws los taug txoj kev ncaj, thiab Ananias los kom txhob xyeej, txhob ntshai ntsib Xauv. Txhua tus neeg ntseeg nquag teev Ntuj, nrhiav kev fim Tswv Ntuj thiaj hnov tau Tswv Ntuj lub suab ntxhi li Ananias. Tswv Ntuj kuj ntxhi rau peb txhua tus neeg ntseeg kom pab leg Tswv Ntuj ib qho dej num hauv koom txoos los pab peb lub cuab lub yig, tej zej zog thiab lub ntiaj teb neeg kom pom kev thiab los taug txoj kev ncaj li Xauv. Txij thaum Xauv pom kev los taug txoj kev ncaj, ua rau Xauv plhis dua tshiab tsis yog tus qub neeg thiab hu ua Paj Lug daws npe tshiab. Peb yuav tsum paub tias thaum Yexus lub koom txoos pib sawv thiab huam vam, cov los ntseeg Yexus yog neeg Yudas thim Mauxes txoj cai ib yam li Pob Zeb, Yakaunpaus, Zam thiab cov thwj tim. Paj Lug sawv los tshaj xo xa Yexus lub Moo Zoo. Paj Lug xub mus cuag nws cov kwv tij Yudas mus piav txog Yexus rau lawv. Tiam sis Paj Lug cov kwv tij Yudas sawv tiv nws thiab liam nws yuam kev thim Mauxes txoj cai thiab thuam Tswv Ntuj. Paj Lug thiab Npananpas nkawd tab meeg hais, Nej yog cov thawj phim xub qhuab qhia Tswv Ntuj lo lus, tab sis nej xyeej nkaus nej tsis tsim nyog txoj sia nyob ib txhis. Cia peb mam tig mus cuag cov pej kum neeg. Nyob rau hauv phau ntawv Hauj lwm zaj 13 nqe 46. Vim cov Yudas tawv qhawv tsis lees Yexus lub Moo Zoo, ntiab Paj Lug thiab Npananpas nkawd khiav, Paj Lug thiab Npas Nas Npas nkawd yog Yexus ob tug tub tshaj xov kub siab lug rau Yexus lub Moo Zoo, xav kom cov kwv tij Yudas cia li los teev hawm Yexus. Vim Yexus yog tus cawm seej cov saub cav ntsuag qee tiam dhau tiam, thiab yog tus Mauxes teev tseg hauv nws txoj cai rau cov Yudas. Tiam sis cov Yudas kaw nkawd kev, lawv kev ntxub kev ntiab thiab kev hiam tsis ua rau nkawd tw kev, ho yim qhib thiab yim nthuav kev loj rau nkawd xa Yexus lub Moo Zoo. Cov Yudas haub cov poj nom nquag teev hawm thiab cov uas haus nyob hauv nroog sawv hiam Paj Lug thiab Npas Nas Npas, ntiab nkawd tawm sab nraum lawv nrim teb. Nyob rau hauv phau ntawv Hauj Lwm zaj 13 nqe 50, peb kev thov Tswv Ntuj tshoj kom muaj tus los xa Yexus lub Moo Zoo, kuj yog thov Tswv Ntuj tshoj peb tus kheej kom ciaj Yexus ib co tub ntxhais txib. Txoj kev ua Yexus tub ntxhais txib tsis yog ib txoj kev tseg cia rau tus niam nkauj xwb los tus txiv plig xwb, ho yog rau tas tsoom neeg ntseeg txhua leej kom sawv daws ciaj tau Tswv Ntuj rab cuab yeej ib yam li Paj Lug. Ib tsoom phooj ywg, yog nyob hauv peb lub cuab lub yig peb nquag teev Ntuj thiab nquag fim Tswv Ntuj, ces peb tej siab ntsws yuav hnov Tswv Ntuj lo lus hlub li Paj Lug, thiab lo lus ntxhi li Ananias hnov Tswv Ntuj lo lus ntxhi. Peb kev thov Tswv Ntuj txawm tsis pom muaj tshwm li peb xav, los peb tsis nco txhawj tsis nco ntshai, vim Yexus yog peb tus Tswv, peb yog nws cov yaj, peb paub nws lub suab. Txawm peb lub cev nqaij qaij qaug los txog, peb yuav tsis mus ciaj dab, vim peb yuav tsis txawj ploj, rau qhov Yexus twb sawv ciaj sia, peb yuav txais Yexus kev sawv ciaj sia nyob ib txhis. Thov kom peb tus Huab Tais Yexus tshoj ib tsoom tub ntxhais zoo siab hlo, muab lawv lub neej los ua Yexus cov tub ntxhais txib, xa nws lub Moo Zoo hauv ntiaj teb no. Kuv yog Cwj Vuam Chiv.